Salludu a totus, seu sempri Antonella e seu oi puru cun bosatrus po si chistionai de bestiris, bestireddus, trastus e trastixeddus. E tandus innoi, cumenti bieis, nci tengiu giai u' bellu pagheddeddu de arroba de s'ammostai. Oi puru apu a chistionai de arroba di 'estiri po feminas e po piciocas. Tandus 'ollu cumentzai de u' 'estireddu meda ma meda ma meda bellixeddu. Castiai cumenti est bellixeddu pibirudu, pibirudu pibirudu. Tandus u' 'estireddu de mallina cumenti si costumant a portai meda in cust'epoca, in custus annus, si funt usendi medissimu, funt de grandu moda. E custu est, bieis, mancai siat a maigas crutzas, si dd'apu nau meda bortas, podeis decidiri 'osatrus chi ddu portais diaici chentza 'e nudda asuta, quindi cun is bratzus in foras, o tichinò chi si ponni una bella maglietteddu a dolce vita asuta. chi podit essi innoi mancai podit essi niedda o dighinò colori de cinisu o bianca puru cumenti 'oleis. Tandu cumenti est fatu bieis ca innoi portat custu s'arrogu de pitzus totu u' paghededdu a fias a fias, portat u' bellu colletoni doppiu, bieis ca s'arroba est fata a doppiu Sa maighedda crutza chi abarrat pagu pagu castiai innoi ci portat una pentza, bieis cumenti est fatu totu beni, innoi ci portat una pentza e quindi sa maighedda abarrat u' pagheddeddu a sbufu e poi prus strintatzedda e quindi est totu beni beni cuncordau e poi innoi asuta est propriu castiai bieis abarrat a tipu ita si potzu nai frungiu poita ca sa fodera est prus crutza de su 'estiri ma est cosia cun su 'estiri in modu de ddu tirai, infati biei cumenti est fatu, abarrat frungiu e tirau a ca de aintru e cun d'una specie de prefàlliu, custa puru est una moda de custus annus, si costumant a portai diaici e bestireddus e fintzas 'unneddas. E poi innoi in palas portat una bella acapiongiu, narona, chi quindi ddu podeis stringi, arregulai u' pagheddeddu, e innoi ananti totu custas pentziteddas chi ddu faint abarrai u' pagheddeddu prus a isbufu, biei ca innoi portat totu custas pentzas anantis, no, e e tandu su 'estiri candu ddu portais in pitzus cun custa cosa chi tirat asuta abarrat u' pagheddeddu a isbufu, cumenti is maigheddas. Est u' 'estireddu pagheddeddu particolari, però abarrat eleganti ma fintzas portabilissimu poita ca est de mallina moddi moddi callentosu e tandus est u' trastu chi si podit ponniri fintzas po po andai a traballai, e custu puru est u' trastu de cussus chi si podit ponni de a mengianu candu nci 'esseis po andai a traballai e fintzas a meria mancai chi depeis essiri andai a calincuna cena o a cinema insoma o cumenti 'oleis 'osatrus o in calincunu locali andat benissimu aici totu. Cambiat certu chi 'osatrus cambiais u' pagheddeddu is cosas, is crapitas, is mìgias o sa maglietta chi si poneis asuta, poita chi si ddu poneis cun d'u stivalleddu basciu o cun d'u anfibieddu diventat prus sportivu, chi invece mancai si ddu poneis cun d'una migixedda u' pagheddeddu prus fini o una crapitedda a decoltè e certu ca est prus abarrat prus eleganteddu. Ma Deu si dd'ollu ammostai po nai cun d'u capoteddu, po esempiu si dd'eis a podi ponni cun unu capoteddu cumenti custu, chi s'apu ammostau fintzas un'atra 'orta, chi abarrat u' pagheddeddu inciaspiau a nieddu e castiai cumenti, insoma, andat benissimu. Ma ita atru si 'ollu fai biri, innoi deu nci tengiu, po nai bieis ca custu est, portat custas fias chi funt a tipu colori de illargu parint colori de cinisu, però de de acanta funt fatas cun nieddu, est totu a rigas inciaspiau cun cun su nieddu e e tando biancu e nieddu e tandus nosu podeus fai u' abiamentu castiai cun po nai u' cambusciu biancu, castiai cumenti nci 'essit e cun sa sciarpetedda, però si ddu fatzu biri in pitzus de su capotu poita ca, eccu, castiai u' pagheddeddu, custu capoteddu deu un'atera 'orta si dd'apu fatu biri totu beni. Abbinau cun unu cambusciu nieddu e una sciarpa niedda immoi oi si dd'ollu fai biri cun d'una cosa bianca poita ca iat a torrai a tonai cun su 'estiri, eccu, castiai u' pagheddeddu cumenti cumenti ci escit, bieis? E custu puru est cussu de tenni su cambusciu cun sa sciarpa e a bortas fintzas cun is guantus abbinaus est unu modu de de cambiai croxu, poita mancai 'osatrus asuta portais su propriu capoteddu, cambiais sa sciarpa e su e sa cicia e pareis bestida bestidas totu in d'un'atru modu. Custa, castiai, est u' cambusceddu po si nai meda pilixeddu, innoi portat custus pibionis, e custu puru si ddu podeis ponni aici totu cravau in conca a tipu cicia o dichinò postu u' pagheddeddu prus a una parti e a segunda de cumenti ddu portais podit essi prus sportivu o u' pagheddeddu prus eleganteddu. Sa sciarpa aici totu, bieis, est traforada e de lana moddi moddi moddi, bella callentosa e diaici, castiau u' pagheddeddu, seis rafinadas e a sa moda però chentza de si morri de su frius. E tandu po nai, castiai, custu est unu tipu de abiamentu chi podit andai beni, poi chi 'oleis torrai a si ponni Su scialliteddu nieddu andat benissimu aici totu, ma si 'ollu ammostai un'antra cosa chi megat de si portai, si usat medissimu, eccu, chi dda tengiu innoi, un'antra de custas cosas chi megat de si portai medissimu funt custu chi si zerriat, ddu zerriant collo, insoma no isciu beni cumenti si zerrit, e chi est unu arrogu de de lana, eus a nai, cosida impari, bieis, est diaici una striscia de lana bella lada, cumenti bieis, insoma abbastanza lada, cosia, castiau u' pagheddeddu, e custu si portat medissimu, poita tandu si ddu fatzu biri in pitzus mius, 'osatrus custu si ddu poneis diaici, praticamenti, no, a tipu, castiai, a tipu tzughitu mannu, e chi portais su capotu ddu podeis portai diaici e si sighit a imbussai meda, ddu podeis ponni, si ddu podeis ponni diaici in conca e si fait u' bellu u' bellu callenti, castiau u' pagheddeddu cumenti totu, seis totu beni beni imbussadas, o dichinò si ddu podeis ponni a tipu a doppiu puru, bieis, giogais a fai una specie de incrociu, naroa, e castiau u' pagheddeddu cumenti teccoi, bieis ca portais custa cosa doppia, diaici, e castiau u' pagheddeddu cumenti seis totu propriu imbussadas, fait, ma chi puru est niendi in foras, 'osatrus diaici no intendeis frius. E tandu custu si ddu podeis fintzas tirai diaici, po nai, ddu podeis ponniri, custu si ddu podeis ponniri in conca e innoi si fait callenti totu a a su tzugu, diaici puru ddu podeis portai. Custu est chi aici totu no ci 'olit nudda de fai, est un'antra de cussas cosas chi de cussus trastus chi est meda meda de moda in custus ùrtimus annus. Deu immoi s'apu ammostau custu nieddu, ma 'osatrus certu si ddu podeis pigai de calisisiat colori. Su nieddu va bè est sa cosa prus facili de abbinai, poi non s'imbrutat e ddu podeis biri cun custu capotu puru, po nai, castiai cumenti ci sta beni. Castiau u' pagheddeddu, est perfetu, bieis, custu est perfetu e si ddu podeis cuncordai, insoma, cumenti 'oleis, si ddu podeis ponniri in pitzus e poi una 'orta chi si ndi tirais su capotu, cumenti apu fatu 'eu, si ddu podeis sighiri a portai aintru, insoma. Tandus custu est, cumenti si narat, u' trastu chi est meda meda de moda in custus annus in s'ierru, si portat medissimu in pitzus de capotus e giachetas i est facili facili de fai, custu est stetiu comporau. Ma chi 'oleis in domu si ddu podeis fai, si pigais is misuras, castiai cant'est mannu, bastat a fai custu est fatu a costas, no isciu chi nci arrennesciais a ddu biri, est fatu totu a costas a costas poita cumenti tipu de de cosa abarrat prus, si scioddat prus pagu candu est fatu a costas e totu beni rifiniu. E chi 'osatrus torru a nai seis pagu pagu fadoseddas traballendi a busa po fai custu no nci 'olit veramenti nudda, bieis, si ddu feis pagu pagu prus ladu de is misuras cosa 'e 'osatrus, pigais s'allargadi e si ddu podeis finzas fai o de chi no andais si ddu comprais, tantis immoi nci funt is saldi, insoma si comprat si comprat finzas beni. Custu est un'antru de cussus trastus chi deu consillu a totus de tenni in su guardarroba. Anzi, deu sia consillai de ndi tenniri a su mancu dus de colori divressu, unu nieddu o, dichinò, beige de colori aici neutru chi podeis atonai cun dogna cosa e un'antru invecis de su colori chi a 'osatrus si praxit prus o chi mancai est prus facili a abbinai, chi podit essi s'arrubiu po chi ddi praxit custu colori, o de chi no asullu o birdi o fintzas e colori aranciu, insoma, cumenti 'oleis 'osatrus, però po tenniri u' pagheddeddu su cambiu. Poi bieis, est facili a dd'atonai cun medas cosas, poita bieis, innoi, fintzas cun custu 'estireddu nieddu, chi 'osatrus seis in d'u logu pagheddeddu friorosu, però 'oleis abarrai paghededdu eleganteddas bestida asuta, si podeis fintzas ponni, una 'orta chi arribais aintru si ndi tirais su capotu e si podeis sighiri a chistiri custu apitzus trancuillamenti e andat benissimu. Ma immoi, scusaimia ca trantzu totu custa cosa, eccu, si 'ollu fai sighiri a ammostai un'antru trastixeddu meda ma meda bellixeddu e chi est aicetotu de grandu moda, castiai custu est unu 'estireddu de lanetta, castiai ca bellixeddu, a collo alto, est a collo alto, a vita alta, poita bieis innoi cumenti abarrat su sintzu abarrat tipu stile impero, su sintzu est giai asuta de is piturras, e chentze maicas, e poi bieis est traforau e abarrat u' pagheddeddu longhiteddu e est beni rifiniu in basciu bieis chi est serrau a costas. Innoi su giogu pagheddeddu ddu fait su tipu divressu de de cumenti est traballada sa lana, poita bieis su colletu est totu a costas, innoi in basciu est totu a costas e invecis innoi est fatu totu cun d'u puntu divressu e portat custa bella cosa, custa rifinidura innoi in su sintzu. Tando custu puru, piciocas mias, chi 'osatrus pagu pagu nci arrennesceis a traballai cun is busas, no est dificilissimu de fai, eh, atentzioni, deu ogna tanti immoi megu de si fai biri calincuna cosa chi podeis comprai trancuillamenti o dichinò chi u' pagheddeddu nci arrennesceis a traballai a busas, si podeis fai 'osatrus etotu. Tandus, custu est de u' colori, eus a nai, neutru e craru, unu colori craru, però est u' colori u' pagheddu aici neutru chi si podeis podeis abbinai cumenti 'oleis. Innoi certu su nieddu chi si poneis una dolce vita niedda, poi castiai su 'estiri est totu traforau est fatu aposta po portai cosa asuta eh, custu est fatu aposta diaici. Innoi chi 'osatrus si poneis de cussus leggings cumenti s'apu nau o calincuna mìgia beni colorada e una magliettedda asuta, Custu 'osatrus ddu podeis abbinai cun cali si siat cosa, magliettedda o dichinò una camisa puru. Si ddu podeis ponni cun roba arroba niedda asuta e andat benissimu o dichinò cun cali si siat colori si praxat a si 'estiri. E custu puru est unu trastixeddu veramenti chi 'osatrus podeis sfrutai merissimu, poita ca est simpaticu, abbastanza a sa moda, eus a nai, ddu podeis abbinai cun meda cosa i est custu puru u' trastu comodu de portai poita abarrat moddi moddi e callentosu e tandus si ddu podeis ponni po andai a traballai chi depeis bessiri e andat benissimu. Tandus deu circu sempri de s'amostai cosas chi 'osatrus si podeis ponni. fintzas po andai a traballai o no sceti candu esseis e chi a segunda de cumenti 'osatrus si dda abbinais e dda cuncordais podit essi prus o prus pagu eleganti. Custu puru, cambiendi chi si ddu poneis cun d'u stivalli artu a taconis e o cun d'una capitedda eleganti diventat prus eleganteddu e dichinò invecias si ddu podeis ponni fintzas cun d'unu bellu anfibiu basciu, una bella pariga de leggings grussus e ci dda tirais mancai in foras siat niendi e siais totu sa dia de a mengianu a meria foras de 'omu po traballu e abarrais a postu e e comunque comodas po podi fai su chi depeis fai. Invecis immoi si 'ollu ammostai però un'antra cosa chi abarrat prus elegantedda e chi est custu, eccu, custu invecis est u' 'estireddu prus eleganteddu, custu giai, e poita mancai chi depeis andai a calincuna festa, a calincuna cena, insoma, su dominigu si 'oleis bestiri u' pagheddeddu prus fru fru, custu andat benissimu. Tandus, castiai ite cono totu cumenti cuncordau, est u' pagheddeddu 'estiri, bieis, est biancu e nieddu, cun sa maighedda chi abarrat u' pagheddeddu crutza E bie custu puru est totu beni cosiu, totu imparas, bie cumenti abarrat, innoi portat, est u' pagheddeddu a vita alta, custu puru, e portat innoi una specie de sgaiadura. Cumenti tipu de 'estiri assimbillat u' pagheddeddu cussus bestiris anni sessanta, custu est fintzas su tipu de arroba Aici fata biancu e nieddu, ne is annus sessanta si zerriat optical, fut fata, s'agatat meda cosa fata diaici. E custu est su 'estireddu chi u' pagheddeddu ndi torrat a pigai cussa cussa moda. Est biancu e nieddu quindi ddu podeis abbinai benissimu cun sa roba niedda, cun su capotu finzas chi s'apu ammostau prima, i est perfetu. Asuta aici totu si ddu podeis ponni Mancai siat in una situatzioni eleganti cun d'una bella pariga de mìgias e asuta cun fintzas cun d'un'antra magliettedda, poita bieis abarrat a scolladura tunda ma no est tropu tropu scollau e custu puru est u' 'estireddu mancai u' pagheddeddu prus eleganti de is atrus chi s'apu fatu biri, però chi podit comunque portai fintzas po andai a traballai poita poita no. Custu dipendit sempri de 'osatrus, de su tipu de traballu chi feis o de chi no de cumenti s'intendeis 'osatrus. E de chi no est u' 'estiri chi podeis ponniri trancuillamenti po essiri a meria, po andai a calincuna cena, si ddu podeis ponni apuntu cumenti s'apu nau o cun calincuna, certu chi si ddu poneis a meria po essiri si consillu una megixedda u' pagheddeddu prus fini e una crapitedda mancai a decolleté, de chi no custu puru cun d'una pariga de stivallis seis a postissimu aici totu. Tandus deu seu circhendi de s'amostai arroba apuntu portabili, eus a nai chi 'osatrus si podeis ponni trancuillamenti e abarrai comodas e a postu e ogna tanti si fatzu biri calincunu trastixeddu u' pagheddeddu prus eleganteddu. Tandus ca si 'ollu fai biri po nai su cambusciu de prima, eccu, bieis cumenti innoi seus cun Innoi su giogu est totu biancu e totu nieddu e tandus 'osatrus chi 'oleis si podeis ponni, castiai, podeis fai una cosa diaici cun d'u capotu nieddu innoi ci 'essit benissimu o dighinò si podeis ponni, ecco, innoi puru castiai cumenti custa specie de sciarponi chi s'apu ammostau prima, chi est niedda, ci 'essit benissimu, castiai, è perfetta, ecco qua, dda podeis fintzas frimai cun calincuna spilla e po nai chi 'osatrus si dda poneis in pitzus, immoi va bè est fendi frius quindi si srebit a si ponni su capotu, però prus a innantis Candu at a incumentzai a arribbai u' pagheddeddu su 'eranu, 'osatrus podeis ponni fintzas custa cosa, si dda frimais mancai cun d'una bella spilla a custa parti e seis a postu. aici etotu, castiai po nai, innoi eus fatu s'abbinamentu cun su nieddu. Cun su capoteddu de prima si podit portai benissimu, no nc'at perunu problema e custu puru est u' trastu de cussus chi podint andai beni po dogna ocasioni. Tandus si torru a fai biri custa cosa chi eus a nai chi est sa protagonista de sa puntada, poita sa cosa prus, segundu mei, chi prus chi prus iais a podi sfrutai e che deu si consillu de tenniri sempri in su guardarroba cosa 'e 'osatrus, chi seis bonas si dda podeis fai 'osatrus etotu o si dda feis fai de calincuna amiga o calincuna tzia e est u' trastixeddu chi s'eis a podi portai po beni totu s'ierru. E tandus cun custu deu oi si salludu, si torru gràtzias de m'ai ascurtau e si 'ongiu u' bellu apuntamentu po sa puntada chi 'enit. Saludu a totus e a si biri.